apabila penghulu membuat sumbangnya salah, nyampanglah nyato kesalahan, lah basuluh matahari bagalanggang mata orang banyak, batali dapat diri bertampuak boleh dijinjang seketik pun indak nama ragu. Maka untuk menjaga martabat suku, memelihara adat dan kawi, melampuk malu dalam kampung, runtuh beliau dari tandan. Piyuh gadiangnya dalam adat, kikih balangnya di negari. Apa sebab? Dek pangulu tinggi sarantiang, kinilah raso kemaimpo. Di muka hanya salangkah, kini imam labat tahu luak. Capek suruhkan ke belakang, ganti jo makmum dan salasai, jangan rusak ibadah semen saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jasambah kami kepada sugalu nenek mama nan gadang basa betuah. Kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam. Angku-angku cadak pandai pasak jukungkuang di negari. Maka nak salangkuk ganok nyolah dubalang joam panglimo parik dalam pagaran kokoh bunukan duang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai kepucuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh bukan basibak jo basisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datuak para patiah. Lah lamo taragak jo takana nasa diati nanta pandam kau aribatin nanta simpan kinilah baru tala buahnya. Komahkanlah samo mamak calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingkah adat itu nanutang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namo studio etan di jalan perak kosong di dalam ranah kota Padang. Satantang tema nan diangke alamai sasaran kato, ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di nagari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuihnya pitaruhayah berisi pasan namanah. Dilaiya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diindang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sebab balah dia itu pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jenan pandai bak makan dakik nituo. Tapi walaupun nan bak kian mak, saguruah-guruah hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuah hati nan bana disabui jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan, dijuluak sepanjang galah, disabut sadonan dapet. Alang jo kekek bari makan, barilah makan keduonyo, sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang jo singkek diulehkan, kok tak sampai apa kadayo, tenggang dek mamak je bicaro. Akhir kalam sudahan kato, kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah, kok gawa tolonglah timbang, kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadak pandai ilmu di Allah tersimpannya. Kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Di lubuk terentang pukek kanailah anak ikan rayo, duduk lasutan nare-arek kami kemulai baberito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang jenyo ayah, kamari-mari ya nak duduk adorun diangan kadisabui. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado, nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang jo ibarat duri dalam kuku, bak tulang di karongkongan, kini malah ayah lapatkan.
dangalah pulo sabab musabab keberhentian surang pengulu. Adalah 3 penyebab. Yang pertama sabab dek mati sampai aja. Yang kedua sabab dek tua badan lamah. Dan ketiga sabab beruntuh dari tandan. Setantang sabab pertama dek matilah sampai aja. Umur sudah rasa kiabih badan berbalik ke asalnya asa tanah suik ke tanah, roh kembali ke hadirat dari Allah pulang ke Allah. Maka putihlah segala amal tinggal hak je kewajipan lapeh amanah dan berpagang amanah pengulu dari kaum. Dan kedua lurah dalam bukit lah tinggi badan tua tubuh lah lamah. Bare indak tapi kualai kok ringan indak tajinjiang. Aluan neluruh tak tertampuh jalan nampasa tak terjalang. Atau dek penyakit dan menimpo sakit dan tidak mungkin cegak tambah dicalak makin kabur. Maka tiba ikara dalam hati. Kok panik lah nak berhenti. Kok patang lah nak bermalam. Lah rila badan mengulipah berbaliakkan mandat ke pusako. Di saat ulaan berterima sampai kutiko bilangannya. Jalanlah peperantian, katolah kesudahan. Veteran datua awak kini mantan pengulu menamukan bandaro adat rangimbaukan. Ikonan paling menyediakan nak. Tersabab beruntuh dari tandan. Artinya beruntuh dari tandan. Nyampang kok tampu aluan layu tangkai arek menggunggung rantiang. Tapi buah lalamu tak berisi tak gantung apa kegunonyo. Elok diruntuh-diruntuni pada menyamak-nyamak saja. Ado contoh kapatangko teradok pengulunan kampe sesudah Habibi memerintah namun tak guna kita sabui. Dek buah baulek dari dalam kulit pun lakang mengalokak. Maka dihoyak di pangkadahan supaya gugua turun batang baitu kandak orang sekampung. Ndak dapet bakato nanti jawab dakwa tak badanga maaf jam pun tak peduli. Kasudahannya malanti yang juo beliau. Jorato turun istana merangkak jo kolor salai bairi yang berbalik mudia bairi irik laki bini menuju rumah usalinya. Kata wilana basuo ampek keadaan barunya buliah mengguguakan baitu menurut cupak gantang aturan sudah dinagari. 1. Kalau pengulu hilang rai entah ke mana mengiroknya. 2. Disapu indak berbunyi diimbau tak menyawi. 3. Basuo pengulu nalahilat gilo pasiak didik sinewen kampe membuat sumbang salah di negari. Barunya bulia diguguakan. Kok mati tak tahu kubur, kok hilang tak tahu rimbo, anyuiknya tak tahu tumpak. Jajak indak bersuriah hindak, pasan sepatah hindak tibo, surik sepucuk hindak datang. Sesudah bermusim menantikan alun juo kunjung wasuo, lah buliah diruntun jamu pakai dicari nam baru kegantinya. Dan kedua, disapu indak berbunyi, diimbau indak menyawi. Iko pengulu tak namuh tahu masak bodoh ju anak buah urusan negari indak menyatu. Mauruh diri sendiri gilo mauli anak bini. Di bawah wayonya mailak, diminta berundiangnya malengah konon barapek di balerong. Kepada beliau dusulkan, kok barik raso tak tapi kuangku, ringan mungkin tak tajinjang suruikan kato ke pusako. Pulangkan amanah elok-elok. Nyampang beliau bersikare indak nyorila membarikan hak den dunia akhirat katanya. Maka runtuh gaik ko dari tandan. Lenserkan beliau ke paralon bapecat baso kasarnya. Ikonan kampe. Apabila pengulu membuat sumbangnya salah, nyampanglah nyato kesalahan. Lah basuluah matuari bagalanggang matu orang banyak. Batali dapat diri bertampuak buliah di jinjiang seketik pun indak nama ragu. Maka untuk menjaga martabat suku memeliara adat dan kawi malampuk malu dalam kampung, runtuh beliau dari tandan. Piyuh gadiangnya dalam adat kikih balangnya di negari. Apa sebab? Dek pangulu tinggi sarantiang kini lah raso kemaimpo. Di muko hanya salangkah kini imam lah batau luak. Capek suruhkan ke belakang ganti jo makmum dan salasai jangan rusak ibadah semen saji. Entah ko ado nan ditenggang. Bahabu bisa diganti kok kuma patut disasah kupuat tobat gawa maisi tak pulang kepada pusakonya. Adapun antar masuk sumbang salah ado ampek ragam jinihnya. Pertamu tak panjek daduk beduri. Kedua tetampuah rimbo larangan. Ketiga tak kurang di bilik lamang. Kampek tak pasuntiang di bunga karang.
Adapun tapanjek dadok baduri, maknanya lajaleh kayu baduri dipanjek digagai juo tangguang diangku akibatnya, yaitu melakukan cabuah kriminal, tagahan adat dengan syarat dilarang mati undang-undang. Samisa tikam bunuh jo rampok rampeh, siabaka jo peracun, samun saka jo tupu tepok, umbai jo dagodagi, hello unjun jo curi maliang. Tatampuah rimbo larangan, maknanya ialah wilayah hukum pelanggaran talarang memasukinya. Umpamo minum tuak, mabuk-mabuan, ganja, ekstasi, sabu-sabu, bampok, bakwa, jo barambuang, bataruah, bermain judi, pangeda bandar narkoba, masuk sindikat pelacuran, diam-diam menjadi germo atau menjadi agen togel. Tak kurang di bilik lamang gadang kepala jamba, simbol hidangan Minangkabau, bataruah di bilik dalam tersimpan terkunciarek di sinan mamak tekuruangnya. Artinya kejahatan seks jo susila, sawah nan tidak berpematang memancing di tabe orang, yaitu zina basuko-suko, perkosaan jo kekerasan, membari malu orang padusi, manggaduh anak gadih orang, pelecehan tumah namanya. Di rumah lai babini punya kawan diintai juo selingkuh turang nemukan. Manggungguang membawa tabang, membawa lari anak gadih kawin menyuruh bawah tangan. Tapasuntiang je bungo karang, nyampang kuk lai bungo rayo sanang lah hati kemanakan tuah dek minyak dengan mama. Tapi ulah dek akuk rembang mato bungo batu dan dijujuangnya taga beliau karehyo. Walaupun buliah, tapi tak calo di masyarakat randah bana nilayan orang indak bermoral randah budi. Nisa kawin sajiran dalam adat atau barampi rumah tanggo, membiak jando aluran mama, mantan bini di anak buah, basilih lapia idui-idui, marabut tunangan orang, mana langkai di dalam idah, atau menjadi orang bayaran penabuh cara italak tigo jatuh talanyau martabatnya. Baik itulah menurut adat nak uku aja jangko di nagari tinggal kita memakaikan. Namun jarang labana wasuonyo orang meruntuh dari tandan. Panjang usua paresonyo nak malu terserak di nagari acok di lampok orang.